Виложенио 80 роботи у технїки ґрафика и темпера, зоз отриманих 26 роботньох за прешли три мешаци, а руководитель роботньох бул Милян Тормов, професор подобовей уметносци у ґимназиї Сава Шуманович у Шидзе. У општини Шид на подручю транспорт спомалшени и очежани пре лядовицу на драгох котра скрита спод шнїгу. Прето полицийна управа спозорює учашнїкох у транспорту на осторожносц и нєочисцени шнїг, як и инспекцийни служби занятих пре нєочисцени шнїг на дражкох.